nitwa Kanyana Janine nkaba mvuka ku mutumba wa Monge muri komine Ntega. Jewe nitwa Njembatsi Divine nkaba ku mutumba wa Kiremba intara y'Imuyinga komine Gasogwe. Tukaba tuvuka turi abana 8 tukaba turi abakobwa 7 harimo umuhungu umwe w'umuhererezi. Abavyeyi ndabafise bose ariko mu bisanzwe mama ni watwitayeho twenka. RET International est une organisation humanitaire profondément engagée dans la protection des jeunes vulnérables à travers l'éducation et plus spécialement les jeunes filles. Il a été créé en 2000 par Madame Sadako Ogata et il est actuellement dirigé par Madame Zeynep Kondouz. RET a commencé ses activités au Burundi en 2000. La vision de RET est celle d'un monde où les jeunes sont non seulement protégés par l'éducation, mais deviennent aussi des acteurs responsables et capables de mener leur communauté hors des conflits et pour une meilleure cohésion sociale. Aho mwasanze ndiko ndakora umwuga wo kubaza. Icatumye mpitamwo umwuga wo kubaza icambere narabanje ndatereza amaso aho mbaye mbona ntateriye nimwe ihari ikora uwo mwuga wo kubaza. Ikindi naco candaraba aho nama nca hose baba bariko barakora ico gikorwa sanga nta mukobwa numwe arimwo, sanga umengo barawukengera cane. Nanje ndavuga ati ku mashure yiwanje 9 nize reka nanje nereke abandi bigeme nkanje ico ndabarushije. Nta ntambamye nimwe duhura nayo ahubwo baradute abumvise nk'abantu b'abahungu bumvishije twiga uno mwuga turabigeme ahubwo baradutera intege nk'abo twiga nabobo batwama hafi baturemesha ati ntimuze muhagarikire hagati ahubwo mubibandanye mwereke akarorero aho mubaye. N'umuvyeyi wacu yarabinezerewe cyane yumvishije dukora uwo mwuga kuko bisa nuko papa no kudutadutaye nk'iyo twoba dushaka kurondera nk'urugi canke igitanda tutoronka uwo tugituma. Byaramunezereye cyane yumvishije yuko uwo mwuga natwe twawukurikiranye twoshobora kwitereza imbere tugateza imbere n'imiryango. Gusa hariho bamwe badufata mu mugongo bakaza baraturemesha n'abandi bitanezera. Nkaba nahisemwo kwiga uyu mwuga wa sudire mu myuga yose ihari kwa kino kigo. Nararavye ivya mbere ndabihejeje casanga sinoguma mbandanirizaho kandi umwanya wo kwiga ivyo bindi ndawufise. Hanyuma rero niko guca nza kwiga nyene caniga umwuga wa sudire. Jewe ubu nta ngorane ndiko ndabona ntangura gusudira niho naraye ntasinziriye ari kubera nyene amaso muga ntivyasubiriye. Je abahungu twigana nta kintu na kimwe cyo kuvuga ngo bonkumira gihari ntabyo bashoboye ntashobora kuko babitwigishije nanje ndavyumva nkuko bariko baravyumva. Abanyi ngene babifata bobo nyene nukumbwira yuko ndiko ndatumwanya ata kintu na kimwe nzobikuramwo ata mukobwa sudira. Bobo nyene ntivyigera bibanezerana gato mugabo abavyeyi baranshigikiye nta kibazo. Chaque année, le monde entier commémore les 16 jours d'activisme contre les violences faites aux femmes afin de sensibiliser et attirer l'attention sur cette violation insidieuse des droits fondamentaux. Cette campagne constitue pour RET un moment fort pour réaffirmer son engagement pour mettre fin aux violences faites aux femmes. Au Burundi, RET met en place depuis plus de 15 ans plusieurs programmes visant à mettre fin aux violences faites aux femmes et aux jeunes filles. RET est en effet convaincu que si les filles sont plus instruites, elles gagnent en résilience et en autonomie, renforçant ainsi leur considération au sein de la société et leur participation au développement dans leur communauté. Je nk'ubwanje ndumva kuzomfasha kazoza kuko ntazoja ninamara kumenya umwuga ntazoja kwajabira umuntu hariya ngo nkorera urugi ancira nk'inka ancira nk'uko yishakiye ubwo nanje nzoza ndavyifashamwo hama n'umuvyeyi wanje kuko azoba nageze mu zabukuru
niyakenera akantu nanje nzoca ndakamufasha ntarinze kumuca amahera. uyu mwuga wo gusudira je ikintu mbona uzomfasha ni kuvuga ko maze kunonosora neza nyene nk'uko ndiko ndabibona ubu biriko biragenda, nibaza yuko nzokwitunga nkongera nkatunga n'umuryango wanje. Aujourd'hui et plus que jamais, nous décidons de nous mobiliser pour créer un monde où les femmes et les filles pourront vivre à l'abri de la violence et réaliser leur plein potentiel en tant que membres de la société.